يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والإستفادة والحث المسلمين بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير وجل الله مرضات القرب وصبي سبحانه وتعالى. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلوم في الدارين آمين. لأن قال الفرق بين المني والمذي والودي، perbedaan antara mani, madhi dan wadi, di antara cairan-cairan yang keluar di kemaluan itu ada beberapa macam. Di antaranya yang masyhur air kamih atau kencing. Kemudian ada lagi di antaranya air mani, kemudian air madhi dan wadi. Nah, sebelum kita membahas tentang perbedaan antara mani, madhi dan wadi, kembali kita bersama-sama memperbaharui niat kita i'tikaf di dalam ini masjid dengan niat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid muddah iqamati lillahi ta'ala. Perbedaan antara mani, madhi dan wadi. Al-maniyu, pertama air mani itu ma'un abyadu, air yang putih, yatadaffaqu hala khurujih, yang mana keluarnya air tersebut itu terputus-putus ketika keluarnya. Wa yakhruju bi syahwatin, dan keluarnya itu disertai dengan syahwat. Wa yaqubu khurujahu futura, dan mengikuti atau akan keluarnya air tersebut tadi, artinya setelah keluar air tersebut tadi yang keluarnya terputus-putus tadi, futura, lemah. Nah, itu sudah kebiasaan telah lamunnya menurut kebiasaan apabila limbah tuntung keluar sperma air mani itu, maka langsung timbul ada perasaan lemah, baik dari kondisi tubuh kita atau bahkan dari kemaluannya sendiri pun. Jadi di sejenak apabila keluarnya itu terputus-putus, kemudian keluarnya disertai dengan syahwat, dan setelah keluarnya itu ada timbul perasaan lemah atau lemas, baik diri orangnya atau bisa kepada kemaluannya. Berarti itu bisa dihukumi air mani yang keluar. Kemudian al-madhiyu, adapun madhi itu ma'un abyadu, air yang putih, raqiqun lazij, yaitu air yang putih yang halus, yang lengket, artinya sedikit keluarnya cuman ada lengket. Yakhruju 'inda thawarani syahwah, keluarnya air tersebut ketika
memberontaknya syahwat atau melawannya syahwat bila syahwatin kamilah, dengan tanpa disertai syahwat yang sempurna. Artinya kalau air madi itu keluarnya biasanya limbah sudah naik syahwat, cuman belum sampai ke puncak, ya kan? Ngedonnya atau diubahnya pemikirannya. Kalau misalnya rahatan sudah mulai naik syahwat, sekalinya ada yang mengotok lawang, ngedon langsung, nah bisa keluar madi itu. Misalnya adalah, jadi keluarnya sedikit, cairannya agak lengket, kemudian keluarnya itu biasanya setelah mulai memuncaknya syahwat, tapi kada sampai sempurna bujur. Nah itu bisa keluar air madi. Kemudian yang ketiga al-wadi. Al-wadiyu, wadi itu ma'un abyadu sakhinun kadir, air yang putih pekat dan keruh pulang. Yakhruju ba'dal bauli, biasanya keluarnya itu setelah bekami, setelah kencing. Jadi bisa kadang-kadang limbah orang sudah kalawasan menahan air kencing, limbah bekami, asa tuntung bekami sakanya ada pulang nang keluar. Nah itu bisa wadi. Au inda hamli syai'in saqilin, atau ketika setelah mengangkat sesuatu yang berat. Ketika mengangkat sesuatu yang berat bisa kadang-kadang ada keluar wadi. Atau dalam kitab yang lain ketika merasakan kecapean yang berlebih, kadang-kadang bisa ketika capek yang berlebihan itu bisa menimbulkan keluarnya wadi juga telah. Nah, adapun yang keempat yang biasa yang masyhur secara umum itu air kencing. Adapun hukum daripada keluarnya salah satu di antara cairan yang tiga tadi, apakah itu mani, apakah itu madhi, apakah itu wadi. Al-maniyu, bermula air mani itu yujabul ghusli, mewajibkan mandi, wala yanqudul wudu'a, dan tidak membatalkan wudu. Ya kah? Jadi sidin lamunnya mani yang keluar itu mewajibkan mandi, cuman wudu kada batal. Kayak apa aja? Misalnya kehidupan sudah hukum, ya kah? Lamunnya yakin air mani yang keluar tanpa disertai dengan cairan yang lain, misalnya kencing kah misalnya, atau madhi kah misalnya, maka wajib mandi dan wudunya kada batal. Kalau misalnya limbah rahatan duduk melamun, kenapa naik syahwat, tang ada je langsung keluar, ya rahatan ngelamunnya tadi dan keluarnya yakin ini bahwasanya itu air mani yang keluarnya. Kenapa? Karena merasakan adanya lezatnya jadi ketika keluarnya dan disertai dengan syahwat tadi. Wahwa, dan mani tersebut tahir, suci. Jadi menurut pendapat mazhab Imam Syafi'i bahwasanya air mani itu suci. Sekalipun ada di antara di antara mazhab, perbedaan mazhab antara Imam Malik menyatakan kalau mani itu najis. Ya kan? Atau Imam Ahmad bin Hanbal menyatakan mani itu najis.
Tapi kalau madhab kita Syafi'iyah, itu mutlak Imam Syafi'i menyatakan bahwasanya air mani itu suci, karena mengambil dasar daripada riwayat Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Ujar Sayyidah Aisyah, kuntu afraqul maniyya min thawbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Sayyidah Aisyah, aku pernah mengikis atau mengarik bekas air mandinya Rasul sallallahu alaihi wasallam dari pakaiannya Rasulullah. Limbah sudah dikikis oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, dipakai apa? Mani yang ada di pakaian tadi. Fayusalli fihi, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam menggunakan pakaian tersebut untuk salat. Artinya kada ditapas, kada dibasuh dulu. Jadi Sayyidah Aisyah, aku pernah mengikis atau mengarik bekas mani yang ada di pakaiannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Limbah sudah dikarik nang ngaran sperma bekas di pakaian karing itu kan kada mutlak langsung hilang, pasti ada sisa. Dan setelah dikerik oleh Sayyidah Aisyah, fayusalli, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang fihi, padanya pada pakaian tadi. Artinya kada salang ditapas, kada salang dibasuh, Nabi langsung menggunakannya untuk salat. Nah, maka menurut madhab kita Syafi'iyah, air mani itu hukumnya suci. Jadi kada jadi masalah seandainya terpakai tapi jar rigatam. Nah, makanya dahulu kan waktu adanya pembahasan tentang masalah najis, itu jelas ada perbedaan antara rigat atau kotor dengan najis, dan beda antara bersih dengan suci. Karena bisa aja pakaian itu bersih tapi kada suci, atau bisa aja pakaian itu rigat tapi kada najis, ya kan? Jadi kebersihan itu kada menjamin terhadap kesucian. Apabila salah dalam sistem pencucian pakaian yang kena najis, maka bisa dinyatakan pakaian tersebut bersih tapi belum suci. Walhasil, menurut madhab Syafi'i bahwasanya air mani itu tadi suci telah. Al-madhiyu wal-wadiyu, adapun air madhi dan wadi, hukmuhuma, hukum keduanya itu kalbauli, seperti air kencing. Fayanqudhanil wudu'a, maka keduanya tersebut membatalkan wudu. Jadi beda telah lawan air mani tadi. Kalau air mani tadi nang keluar kada membatalkan wudu, dan apabila madhi atau wadi nang keluar itu hukumnya sama hukum air kencing, maka membatalkan terhadap wudu. Wahuma najisani, dan keduanya itu hukumnya najis tapi kada mewajibkan mandi. Wudunya batal, cuman kada wajib mandi. Kenapa? Karena hukumnya sama lawan hukum air kencing. Alamatul mani yajibul ghuslu idza wujidat ihda hadhil alamat. Tanda-tanda air mani itu mewajibkan mandi apabila didapat salah satu di antara alamat atau tanda-tanda yang di bawah ini.
wala yushtaratu kulluha, dan tidak disyaratkan terkumpul keseluruhannya. Wal mar'atu, dan bagi perempuan, mislur rajuli fi dzalik, seumpama laki-laki pada yang demikian itu tanda-tanda yang ada. Wahiyya salasah, dan ia tanda-tanda tersebut ada 3 perkara. Yang pertama, at-taladdudu bi khurujih, ketika keluarnya air tersebut merasakan kelezatan, yakni yakhruju bi syahwah, keluarnya itu disertai dengan syahwat. Lamunnya inya merasakan kelezatan ketika keluarnya tadi karena disertai dengan syahwat, berarti itu jelas mani yang keluar dan mewajibkan mandi. Kemudian lagi di antaranya yang kedua, at-tadaffuq, yakni yakhruju ala dufa'ati. Yang dimaksud dengan tadaffuq tadi atau terputus itu, yakhruju ala dufa'ati, keluarnya itu atas terputus-putus. Artinya apa? Jakanya kita tuh beberapa kali, bahasa kasarnya apa yuk, beberapa kali mencurat gitu. Nah itu lamunnya beberapa kali ada, nah itu bisa dihukumi nang mewajibkan apa, mani nang mewajibkan mandi tadi. Ar-raihatu idza kana ratban, dan dari aromanya atau baunya, idza kana ratban, apabila adanya air tersebut masih basah, karaihatil ajin, seperti aroma adonan, ada bau kada nyaman kayak bau adonan, bau masam-masam kayak itu. Awit tal'i, atau penjar kita tolak itu nang biasa dipakai orang gasan mandi tak apa ngarannya, mayang nang pucuk, nang hanyar tumbuhnya pucuk nyiur itu apa ngarannya tak. Nah itu tolak tuh. Nah itu baunya juga kada kurang lebih ke itu jar baunya, ya kah? Lamunnya rahatan masih basah, kurang lebihnya kayak bau adonan, kayak ada aroma masam-masam kayak itu. Wa idza kana jafan, dan apabila adanya air mani tadi kering, karaihati bayadil bayd, seperti aroma atau baunya putih intalu. Kayak apa bau putih intalu? Nah kurang lebih berarti baunya kayak keringnya air mani tadi. Jadi bisa dipastikan ketika salah satu di antara yang 3 ini, ketika keluarnya kah misalnya, atau nang tadafuk tadi nang secara terputus-putus tadi keluarnya, atau merasakan kelezatan tadi, atau misalnya dengan apa, dengan aroma nang mana ketika rahatan masih basah dicium bina ada bau kayak bau masam adonan, atau lamunnya sudah kering kayak bau putih intalu gitu. Kalau misalnya rahatan kenyamanan guring, bingung, kebanyakan mimpi, macam-macam mimpi yang dirasakan. Kenapa mbahnya bangun-bangun tang ada basahnya? Ya kah? Cuman kada kau menyatakan malam tadi itu mimpi ada mimpi kawin kah? Misalnya, atau mimpi disasahi orang kah? Macam-macam mimpi. Kenapa? Karena guring kan ingat bebacaan. Ya kah? Rahatan hendak guring misalnya membuka status kawan, macam-macam nang terbaca, lalu berkecamuk dalam pemikiran sampai terbawa guring.
Ya HP gen masih di tangan misalnya. Ya nang macam-macam mimpi sampai akhirnya nang bahnya bangun takajud bingung basah. Temimpin apa malam tadi nih? Merasakan kelezatan pinakada juga. Kenapa? Karena campur aduk mimpinya. Misal lalu dicek dari aromanya tadi. Nah, makanya lamunnya kawa telah kita nih guringin sesuai lawan apa nang dianjurkan oleh baginda Nabi. Iya kah? Paling kada benar lamunnya kawa sebelum guring bersuci dulu. Iya kah? Limbah bersuci, doa jangan kada ingat. Kayak apa jar seandainya sudah wudu jo sekalinya nangaran guring bakal sakalambu berdua lawan bini otomatis cagat bebatalan jo, jadi percuma ejar. Kada ada istilah percuma ketika kita mengamalkan dengan sunnah baginda Nabi. Ya kan? Yang penting kan niat tujuan kita dulu mutabaah lawan Nabi. Masalah apa yang terjadi setelah masuk ke dalam kelambu itu lain lagi urusannya. Ya kan? Kadang-kadang kan kita modelnya cager batal-batal juga jadi paraya bodoh. Padahal ketika kita niat mengamalkan sunnah baginda Nabi itu sudah suatu nilai ibadah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi misalnya tuntung berwudu, sembahyang sunnah wudu dulu. Iya kah? Limbah itu hanya guring menghadap kiblat, bacaan minimal bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Apalagi misalnya ditambah dengan doa, ya Allah seandainya ulun nih pernah mulai bangun guring sampai hendak guring ini tagawi lawan gawian nang maulah dosa terhadap pian, maka ampunilah ulun. Dan seandainya ada orang lain yang melakukan perbuatan dosa terhadap ulun, ulun pun memaafkannya dunia akhirat. Jangan kawak itu telah luar biasa berarti kita. Kenapa? Karena dalam riwayat, maaf keluar sedikit lah. Karena dalam riwayat ada di antara sahabat Nabi yang dinyatakan oleh baginda Nabi fulan min ahlil jannah. Jadi Nabi si fulan ini termasuk di antara orang yang ahli syurga. Lalu di antara sahabat yang lain penasaran apa gerang amalannya. Jadi sampai baginda Nabi menyatakan si fulan ini termasuk di antara ahli jannah. Lalu akhirnya 4 bermalam dengan alasan yang bermacam-macam. Lalu akhirnya 4 bermalam di rumah si fulan yang dinyatakan Nabi tadi. Malam pertama pinakada terlihat beribadah nang kayu orang. Malam kedua sampai malam ketiga penasaran juga karena batas bertamu itu maksimalnya cuma 3 hari 3 malam nang wajib bagi tuan rumah menjamu. Ya kan? Hari ketiga kada tahan juga akhirnya hendak permisi betakun lawan si fulan tadi. Jadi jelas sahabat sebenarnya ulun ni 4 bermalam di rumah pian ni hanya sekadar ingin memastikan apa gerang amalan pian. Jadi sampai-sampai baginda Nabi itu menyatakan bahwasanya pian ini termasuk di antara ahli syurga. Jadi ujar si fulan tadi, tidak ada amaliyah yang khusus kulakukan terkecuali satu di antaranya ketika hendak tidur minta ampun kepada Allah seandainya mulai dari bangun tidur sampai hendak tidur ini ada melakukan kesalahan atau kemaksiatan, baik yang disengaja atau yang tidak disengaja. Kemudian menyatakan seandainya ada di antara kaum muslimin yang melakukan kezaliman terhadap diriku, maka aku nyatakan memberikan maaf kepada mereka. Itu pun seandainya ada di antara kaum muslimin yang melakukan kezaliman terhadap diriku. Jadi itu aja amaliyahnya sekalinya. Hendak guring inya berdoa, ya Allah seandainya ulun ada melakukan kesalahan maka ampuni ulun.
Dan seandainya ada orang lain yang melakukan kesalahan kepada ulun, maka ulun pun memberikan maaf dan ampun kepadanya. Subhanallah, dengan berkat amaliyah istiqomah menyatakan nangka itu dinyatakan oleh baginda Nabi min ahlil jannah. Kenapa? Karena di antaranya seolah-olah ini tuh kada hendak lagi membawa dosa dan kada hendak berurusan lawan orang nang berdosa. Ya Kak? Melamunnya kita adalah bahati lapang meminta memaafkan lawan orang-orang nang menzolimi lawan kita. Proses dalam perjalanan kita untuk menuju surganya Allah Ta'ala itu mudah. Karena dalam riwayat diceritakan ketika orang-orang yang hendak sudah diponis masuk surga, limbah itu ada lagi yang lain berkiau, ya Allah, jangan masukkan dulu inya ke dalam surga. Kenapa? Karena ulun masih ada urusan lawaninya. Tertunda kita masuk surga. Ya Kak? Jadi seandainya kita nih ada dizolimi orang, mending dengan lapang dada kita berikan maaf terhadap orang-orang yang mungkin telah menzolimi lawan kita. Ya Kak? Apalagi baginda Nabi pun pribadi sidin ketika dizolimi orang, bubuhan kaum kafir Quraisy menzolimi baginda Nabi, Nabi kada pernah ada keinginan untuk membalas dengan kezaliman, lagi malah didoakan Nabi dengan doa-doa nang baik. Walhasil hendak guring tadi misalnya kita doa nang itu. Tambah lagi misalnya setiap hendak guring tadi ditutup dengan apa? Ya Allah, mudah-mudahan malam ini ulun bisa mimpi bertemu dengan Rasulullah. Ya Kak? Bah sudah kita doa, ya Allah mudahan malam ini kau mimpi bertemu Rasulullah. Misal sambil disertai dengan solawat dalam hati mengganang lawan baginda Nabi, maka insya Allah berarti ada harapan. Kenapa? Karena kita minta dan kita banyak mengganang lawan sidin. Ya Kak? Ala kulli hal telah daripada kita misalnya hendak guring sambil menghilangkan kantuk, sambil mendatangkan ngantuk nih. Napa? Membuka status kadang-kadang misalnya ke ujung-ujungnya HP nang mengguringakan kita. Iya nang kadang-kadang bisa mimpi macam-macam. Bangun-bangun nang ada basahnya sekalinya bingung apa ngene. Iya Kak? Misal salah. Jadi ya seandainya tadi timbul ada basah, lalu bingung kita apa nah ini. Nah bisa dicek daripada aromanya. Jadi lamunnya ada bau-bau nang masih bina kayak bau sama kayak adonan, nah itu berarti mani yang keluar. Menyepina bau-bau hancing, jelas sudah berarti kami nang keluar. Iya Kak? Kebutuhannya mau juga kata kami, mau mimpi asaan berjalan ke kamar mandi. Ya kan? Asa sudah pas mandak di lubang nih sekalinya cur, dia kenapa asa panas paha. Sekalinya mimpinya aja ke WC, cuman bekamihnya bujur. Pas basah tilang. Bojong betuhaan bah. Bekamih di atas tilam jalan. Falaisa min alamatil mani kaunuhu abyadan. Jadi bukan termasuk di antara alamat atau tanda air mani itu adanya putih. Jadi bisa juga banyu mani itu kada putih keluarnya. Kada mutlak nang putih nang ya Kak, bisa juga ada campuran cairan nang lain nang kayak tarang kayak itu, atau mungkin bisa juga campur darah keluarnya, karena memang asalnya air mani itu kan dari darah. Makanya Imam Malik, di antara pendapat Imam Malik yang menyatakan bahwasanya air mani itu najis, karena ujar sidin air mani itu asalnya daripada darah.
yang terproses di dalam badan tubuh manusia lalu menjadi sperma. Lalu sidin memandang asal daripada sperma tadi yang berawal dari darah. Nah, di situ Imam Malik menyatakan bahwasanya air mani itu najis. Jadi bisa aja sperma tadi kada mutlak putih warnanya, bisa aja kemerah-merahan. Iya kan? Atau jasidin bukan termasuk di antara alamat juga di antaranya apa? Yaqubu khuruja futura. Nang disertai dengan setelah keluarnya itu timbul lemas, itu kada menjadi alamat mutlak. Artinya ada kalanya di antara orang itu sudah keluar juga tapi masih kuat. Kenapa? Karena teminum kopi jantan misalnya. Iya kan? Lalu sekalipun sudah keluar juga tapi kada merasakan lemas. Kenapa? Ya tadi bisa karena faktor pengaruh obat kah misalnya, atau mungkin karena dasar kondisi orangnya kah, nang kekuatannya 10.000 kuda misal. Ya Allah alam, itulah kita kada. Cuman jersidin di antara anang pintangan ketika keluar itu disertai dengan apa tadi, sudah keluar air mani itu disertai dengan lemas, itu kada mutlak menjadi alamat. Cuman kebanyakan biasanya lemunnya sudah keluar timbul asal lamah awak, iya kan? Nah, itu cuman kada mutlak tadi. Kenapa? Karena ada faktor yang mungkin karena obat kah misalnya, atau karena jamu kah misalnya, atau memang dasar kondisi orangnya tadi. Nah di situ bang, kenapa di antara hikmahnya laki-laki juga boleh kawin sampai lebih pada seekor? Karena di antaranya ada di antara laki-laki yang mempunyai kelebihan sampai kekuatan 1000 kuda. Ya kah? Walakin hadhihi ala sabilil ghalib, dan akan tetapi nang ini jisidin nang pintangan warna nang putih tadi karena kebanyakan, atau dari segi nang keluarnya tadi limbah keluar itu timbul ada rasa lamah, itu karena pintangan nang kebanyakan. Artinya kadang mutlak. Nah lain halnya pintangan nang taladzud tadi, nang merasa nikmat ketika keluarnya tadi karena disertai dengan syahwat. Nah itu jelas, ya kah? Asal sadar aja orangnya pasti merasakan kelezatan ketika keluarnya air mani tersebut. Lain halnya orangnya kada sadar, nah itu jelasnya kada merasa. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Zubad, wa yu'raful maniyyu bil ladzati hin khurujihi wa rihi tal'i aw ajin. Dan diketahui air mani itu dengan lezatnya ketika keluar, warihi tal'i, dan baunya atau aromanya aroma mayang, atau ajin atau adonan. Mas'alatun, ini suatu masalah. Idza syakka, apabila ada keraguan, halil khariju maniyun am madyun famal hukmu. Seandainya pang jisin timbul keraguan nang keluar tadi itu manikah madi, ya kah? Mbah bangun guring tadi misalnya nang ada basahnya karena mimpi macam-macam, lalu bingung menyatakan ini madikah mani, manikah madi. Maka kayak apa hukumnya itu? Yakhtar disiden, ya takhayyar, maka hendaknya inya memilih, mengambil keyakinan sorong. Fa in syaa ja'alahu maniyan, namunnya inya hendak maka boleh inya itu meyakini bahwasanya itu mani. Karena bimbang tadi ini manikah mati, maka boleh bagi orang nang bimbang tadi, nang jakanya bahasa kita tuh 50-50 kah, artinya memang sudah bingung pada kau membedakan ini manikah mati.
Dipadahkan madi dia kayak mani, dipadahkan mani dia kayak madi. Bingung, maka boleh inya memilih. Seandainya inya memilih bahwasanya oh ini mani, berarti wajib, fayajibu alaihi al-ghusl, maka wajib atasnya mandi. Ya kan? Karena inya mengambil pendapat, mengambil keyakinan oh ini mani inya, maka wajib mandi. Wa in syaa'a ja'alahu madyan, dan seandainya inya hendak juga boleh inya itu menyatakan oh ini madi, maka kada wajib mandi. Iya kan? Tapi ini kada diolah-olah lah. Artinya memang dalam keadaan membingungkan. Lain halnya asa-asaan aja. Kenapa? Pas terkena musim dingin, musim hujan. Padahal yakin ya bahwasanya mani, lalu diulahnya ragu, manikah mati. Padahal nyata merasa ketika keluarnya lezat misalnya. Lain kelejar, mandi aja nyaman kada mandi. Nah itu berarti akalan. Ada yang tadi kan modelnya karena mimpi, lalu bingung, bahnya bangun tadi merasa lezat kada juga, mimpi campur aduk macam-macam mimpinya. Iya kan? Nah, seandainya terjadi yang itu, maka inya boleh memilih satu di antara dua. Lamunnya inya menyatakan oh ini mani yang keluar, maka wajib baginya mandi. Dan seandainya inya meyakini itu madi, maka kada wajib mandi. Dan seandainya inya menyatakan itu madi tadi, fayantaqidu wudu'uhu, maka batal wudunya, wa yajibu ghuslu ma asabahu minhu, maka dan wajib juga atasnya untuk membasuh atau menyiram ma asabahu minhu, apa-apa yang mengenai daripada madi tadi. Dan yang afdal jersidin apa? Wal afdalu ayyajma'a bainahuma, hendaknya inya menggabung antara keduanya tadi. Jadi karena inya menggabung antara keduanya, bisa jadi keduanya juga madi dan mani. Lalu pang fayaghtasilu, maka inya hendaknya mandi wajib, artinya telah wa yaghtasilu ma asabahu minhu, dan membasuh atau menyiram ma asabahu minhu, apa-apa yang mengenai daripadanya tadi. Seandainya inya bingung manikah madi, maka nang afdal ambil keduanya. Iya kah? Jadi bang, mandinya digawi, mandi wajibnya. Kemudian tapi atau selawar nang basah karena keluarnya air tadi, wajib juga dibasuh, disuciakan. Nah, kemudian pembahasan masalah furudul ghusli insyaallah dalam kesempatan yang akan datang. Isyraq Rasulullah. Nggih, malah limpat sekali. Sungsung bener subuh, ya kah? Subuhnya kada sungsung pang cuman jam kita nang jam nang normalnya, karena kada mau empat lawan waktu jidar, ya kah? Jangan mau empat waktu jidar, sama aja pang. Walhasil mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya, khususnya lawan pribadi ulun kaum ma'amalakan dan kita seberatan. Mudah-mudahan dengan berkat hadirnya kita di majlis ilmu, segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu, segala hajat-hajat kita, hajat kedua orang tua kita, hajat guru-guru kita, hajat orang membantu dan hajat kaum seluruh kaum muslimin pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat-hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu, kita diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa berziarah ke makam Rasulullah
baik melalui ibadah haji atau ibadah umrah, dan mudah-mudahan kita seberataan, kita sekeluarga khususnya dan seluruh kaum muslimin selalu diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi yang salih bil qabul ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shallamul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا ما الغتر وانت وذاك، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، اغفر واستر أنت كرما ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفى بكتابه في للناس الشفا، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله نعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ampun maaf minta hadal minta ridha. Subhanakallah وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Ampun maaf minta halal minta ridha.